masawana tari me wotile nyabe hela yotile mulisa kale tipituri ma tota ya mota mun kabotona ke fa batale le khaman le riatma lotung ho ga khatiare tswa kamesa ka mabalane ke tsulo la tabya ke ntse go fatisa mo khotane ka ka wadi saole le ga phirima mo tsia ga senyabele ke tshwana le sola ke tebela khanya ke hotale fifi ke ntse ke tshwana na ha e tshaka ke fa se tinya le ba mo sebetsi ke di sebedisa bolo ka le go ba ke sa di patale ke ata ka pot ka thola o ka sebedisa wa se patala ka tunya sa le shala o ba se tshwana hanta le go mo ya le visa o ka e hamangwa jale be se mongana sala jang pothe khanye ga wa tu kutata ke kala ka go tsana ga me ka se bitse ga ola ga nke se ke tegile ke batla e betwa ke pele go go ya ke tlo e batla hape e te bona ha ke motho wa me China ha ke e batla ka ja ke ntse ke tlo e tega bona lo bitsa ga ola o ka mpa ho ya se kokothekeng se kwentse khane go se ga fa sa tsola mashala ke rata ha kwata ke tsa pa ga malakabe ma sha di phepala ke ile tse ke tala se kwere ke me ka ga phaga tsia ke ka kala ke ga kaletse toto ke tla me ka go be se bujwa le Victory le tsong ho nna ke tsere na ya sa ga ya ka kwata totela ke tsamaya ke di khaya la motsamao ke ga di hata go lo ka nna motho a ga khatile o ba ke hata se phaga tshwa bo nyofa nka o hata go khoshela ka motsamao ke ha bua ka tla ri betsa ke re ku be ha ke betsa di fela ke ya lwana ka bana ha ona fela se ka ba sa tsohanong la ka ke sena sa le khale e tla fela ke ditsa tsama go kana go lo ka maheta ka mele ke rata ha ka tla ga tla go lo bele khaleng sa mfuku ife go e fola ke go tsa fulene pula e kana ya matha dikgogo ke motlhaka lo pata go moshala phaga shuti se balabala go thola go tu bolo go ya mapole sa tseleng ba re ke wa dikolo ba re sa cha ba re ntela dikolo ba go hata ba ga gata ba ba bua ka bua motso le bua le le sebetsa go mbana ba maponesa ponesa la ga ba le le kepu ke tsa mo sebetsi wa gona o go re tuele tshela o go nyo ntse mo sebetsi wa maponesa ha ba go ona o ga gata batho ba tsaba go ga gata la masawana ba shana ba e so ba la magala ya ka ba ba kisa taipi ba e huya ka ga tunya tsa mmutswadi ba shebile ba fuga ba pata ga go ba go go tsele sa baga ta ba tswa go ena ta jama go ta le phobane ke bua ka mongale bitso matene nka tswa ke ena o e tsanya tekeng o le batwa e mari pajana o pepeta o tala sa ga ga topo ke ntse ke tseba o na le tshintsi tsa ka o fothakelang o di hata o di repite ke sa ke betse tse mogana thusi a the o tse ho botle a le betse le ntsa go le ke banka mapoteni a keng a betse te ga fiti ka pose pete pete a so etseleng go le ita phaga thuti ke tsa o di ata ke batla o bona sa fufie ka dibantsile le di fita o di ata o be ka seneng la thunya saka khanano ya diganta de masopa go bana ya pele ke notice ke thola ke notice a twata re di anchansa ya go be ya notice ya bolaya tate matampo tebele o mo fili bityo mo ba opela nyamatsana khanya pa ya o ba le ngwele ta o ka tola dikwaletswe ha ga di phata o phata se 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 ya maeba ma khabia ka thaba dilonyana mo ke ting ho sona ha o phomole ba gatani ho kampa phomola magomosha o tate se phirika mpotwa ba sikine tshaka tsa go tala phaga shuti motho ha mazopa matho go tsapa ha mmapa ese wa thajete di tswa go tajela nako patiti o e khama botsibu o sanyetsele se bona ke botle o motho ba quality matho a matala o tshegele bumo o ntse a go be tu kwa ke rata o nyekenya batho ke banono sale go lena ta khala ga talent ta bokhala ke botsola le motho empa o tsola le talent ta ho batla o se bonolo o thongo le morula twa ba o dula o tulung ho taba golo o ho ka ntsele phepa ke be tu ke le ha magabane o go ba o go nya taba sa ma sopa pele tele tella ga di piring se ka magabo ka twa ka pikiti ba ga gabela nama